Kite kiwaco kwede kiwaco ni wan mon wapol waloyo co so inongo ni laco ca okene dong nongo ni kite dong wan wadugo polo ni myero en ecok mon mapol iti neno ci ibinene wai aa pi kare ma rom mene ma abikayo cwinya me bedo ki laco ni eni ma laco ni eni tye lamon tutwal ca weng tuko yweko mon. Ka dong an atye ka timo jami weng, atye dako ki laco, pingo dong paci bedo dong kene? En eno kikome. Peko mo tye kwene? Are we the problem calo mon kede peko tye bot co? Wan mon bene waraco ineno an gira dako ento myero akwer rac pa mon nyo rac pa wan mon i wiwa. Mon mukene gibedo kengi ki miyo mi i komgi, mukene bedo kengi ki kit pa co ma nongo kita co terogi kwede Susan. Watye ki lurem maraco, lurem mukene calo an Susan kadi ni gwok ca okene bedo ki laco loya. Anongo larem macalo in. Anongo in itye ka bedo maber adada wun ki cwari. Abiero royo lwita, kiwaco ni royo lwit. Ibiero royo lwiti me neno ni ber bedo pa jo moni-ni oballe. Ki dong, inge what keeps a relationship or what keeps marriage en aye woro. A man may not need much from you but woro moni ma imiyo ki nget laco moni you not even struggle a man will just release money, release love and everything. Pol kare pire tek ni lunyodo aye omyero ojing cwiny wan lutino anyira. Ka dok wun dok ca okene okatti ki lok ni itye ka poro nyari ki nya pa ngato moni, ento ki weng gum pe rom. Amyero wacci ni ak ki diyo cwiny adiya, dok diyo cwiny kelo jami mabeco madwong. Kara pwoyo dano weng ma in ma ineno wa i Tammy Bay TV i nino matin dok watye ki another edition of man me kit mon ki co i nino matin lwonga ni Susan Diamond Ka ma inongo ni nongo pe atye kena, nino matin atye ki lawota acel, larema ki dong bene ngat acel ma angeyo ni oluto wabiyabo wi tutwal mono ma lubbe ki lok mo enywako i kin mon ki co. Apwoyo tutwal. Apwoyo matek adada. Yes, apwoyo. Alright, uh, yes Susan kit ma wayi kwede, atye wan ki uh, Becky, uh, tye dong amiti wanen kong gin ma pire tek tutwal man ma inongo ni pole kare wan calo mon wakato ki iye, ci dong amito wanen kong pingo mon mapol gitye ka bedo kengi because ka ineno kombeddi pacente dong tye mucito cito pe kit ma yang inongo ni mono omegiwa nongo kadi bed laco gwok kite moni tye. Diyo cwinye wacci ni abedo pi lutino. Ento kombeddi jami ocako ci lokke o. A Lamera Becky kacel ki me tye ka nenowa. Ange ni me tye kenyo bene itye nenowa iromo weko mono comments migi mono i comment section kun nongo wanywako lok eni kacel kedi. Well wek wanen kong. Becky wek awiny ki tung boti kong. Maybe experience migi onyo gwok kit ma ineno kwede nyo gwoki maybe gwok bene otime i komi you know sometimes. Experience the best teacher. Yes. Yes. Uh, Susan, amito apwoyi matek adada uh, apwoyo miyo cawani. Uh, ingeyo kobedo caa-ni ka ineno mot uh, pol mon mapol adada kit awaco ni gitye ka bedo kengi kengi an cawa okene ipenyo wii Ngo muweko mon tye madwong tutwal ma gitye ka bedo kengi kun ineno naka ya i kare pa megiwa inongo ni joni walwar bino i wigi ba nongo gitye ka bedo lakacelo ento mwaka kobedo i caa-ni mogo cabit aryo dwe adek giwinyo ni dong aolo ki ngati pe aromo bedo pien ka ineno mot ba watye ki co ma dong gupo me ting wic kobedo i caa-ni ma ca okene in dako ingeyo pol kare ngat ma in pe idongo kwede. Pe iromo loko ni obed ngat ma nongo in iromo kwo kwede. Unless gwok ca okene wumoko tamwu lakacelu ci ngat mo owacci ni an abilokke ka imina kare. But pol kare bene miyo kare ki ngat moni wek olokke pe yot pien ka ineno kobedo i caa-ni kite kiwaco kwede kiwaco ni wan mon wapol waloyo co. So inongo ni laco ca okene dong nongo ni kite dong wan wadugo polo ni myero en ecok mon mapol. Co i coko mon mapol itye iye ki jami mapol bene ma bino iye ibinongo ni cawa okene kit ma kit dano tye kwede i wi lobo-ni. Laco cito rwatte ki dako mo ma nongo cawa okene kit dako eni pe tye dano maber tutwal ci ibinongo ni in dako moni ma cawa okene in itye paco nongo dong gwok cawa okene kikeliyo ni jamine ero dugo teko Susan itye neno ci ibinene wai aa pi kare ma rom mene ma abikayo cwinya me bedo ki laco ni eni ma laco ni eni tye lamon tutwal cawa weng tuko yweko mon an ka ineno mot kobedo caa ni acu naka yang kiwaco ni wan Mon aye wapo bot co, ento kobedo jamine olokkeo, co tye ka po. Ipoyo wiya larema obedo ka wacci ni mono pe angeyo pingo co tye kare gitye ka poro ababa like co ma tye kwo i cing mon dwong tutwal because ka ineno kit ma Lubanga ocweyo ki cwiny omege tye ni mono laco omyero providing ki the family ento kombeddi mon women are doing everything so ibitamo ni mono Ka dong an atye ka timo jami weng, atye dako atye laco, pingo onongo pe acit bed dong kena? En eno kikome. An mapat ki eno ni kobedo i caa-ni ka ineno mot, co manok adada ma kobedo i caa-ni gitye ka konyo mon. Ibinongo ni laco tye ma nongo cawa okene tye ki lutini madwong, but laco nongo gin na tye ka konyo ki in macalo in dako nongo peke. Laco pud odiko con cito ka mero, obudugu nongo tye ka yelo in dako ma paco. Lwenygi i komi, itye ka nenone, ci in dako dong ibinongo ni, 'Ah, pingo pe dong abed kena ka ma wiya opye iye ci agwok lutinna-ni ki kuc? Itye ka neno? Eni tye i kin jami ma mon bene weko tye ka bedo kengi. Ki dong lapeny madit ma watye kwede i kombeddi en aye miti ni en wanong kong kare wakel kong co, wawiny kong tam ma megi i yub ni eni kit mon ki co. Peko mo tye kwene? Are we the problem calo mon? Kede peko tye bot co. Acu, ka agam eno ni, gin oweko kobedo ica-ni ineno mon mapol gitye pigi kengi ni, pe dok bene blame bedo i kom co tutwal. Wan mon bene waraco, ineno, an gira dako ento myero akwer rac pa mon nyo rac pa wan mon i wiwa. Ibinongo ni mon mukene tye acu, ibinongo dako kome wac. pe ye timo gin mo, gin angeyo en aye wot i doggola pa dano ci binongo ni co mukene wai aa an dako ka dong kwo kit eni-ni amiyo jami weng atimo jami weng ki dakona ento ibinongo ni ca okene wa ot ma in ibedo iye wek idony iye Pe tedo, nongo pe tedo pe romo kelo wa lurem i pe gang. romo wa kelo lurem i gang. Like the room is Yes. messy. Nongo tye messy itye nene wes. Ka dong in iloko ki dako ma kite eni ca okene dako dong dyeny iri. Watye ki kodi mon ma kite eno ni ma pe giye ki kweyo lok i wigi. Iwinyo wai ah an ka dong ca weng dong laco eni dong tiko dong lok i koma ngo ngo it's better abedo kena. Itye nene wee. Mon mukene gibedo kengi ki miyo mi i komgi mukene bedo kengi ki kit pa co ma nongo kite co terogi kwede Susan. Ka ineno mot kobedo i caa-ni mon ma gitye kengi winyo gi wai kwogi yot ma konye pe ki tyen lokke ni ngat mo ma ngwiro lok ite ite calo ober peke tye co mukene tye ma obedo lagupa. Becky kadi ka niang laco mono ngwiyo lok nonono if at all there's co ma ngwiyo lok. Ingeyo jami macalo ngwiro lok ki lamera Susan, tye co mukene tye ma pe gimito neno gin mo ci giling iye. Like a man is trying to correct you. Yes. Ma ka ineno dong ca okene laco okati ci oloko ki dako nyo gwok owaco gin mo ki dako. Wan mon mukene watye wamito pe kilok i komwa nyo pe kilok i wiwa. Teke laco dong okato oloko gin mo ibineno laco ni kite rac, laco ni doge dwong itye nene, laco ni omina stress nongo calo i future. It's better abedo kena med ki lurem. Exactly. I wanted to also bring that. Yes. Watye ki lurem maraco. Lurem mukene calo an Susan kadi ni gwok ca okene bedo ki laco loya. Anongo larem macalo in. Anongo in itye ka bedo maber adada wun ki cwari. Abiero royo lwita, kiwaco ni royo lwit. Ibiero royo lwiti me neno ni ber bedo pa jo moni-ni oballe. Actually, mukene pe timo ki nyako wa Becky, mukene timo neno with the experience ma en bedo kwede ki dong gwok tamo ni imaro lareme and then calo dako kene ni pe kiciko iyi. Like you really want to share everything ki laremi and laremi will just stress jal kene an akong kite nga calo an ni obedo wiya opye pye mo ma ape ki stress so not that she's jealous she's trying to advise because she thinks she loves you but then in the end ka inen in kenyi dong ocito ci poke o gin namo loke ka nyeri. Aha. En oweko ka ibibedo ki lurem pol kare Susan omyero inen type larem mene ma in ibibedo kwede pien kit iwaco kwede lurem mukene gidire cok kidi me konyi ento pol lurem ma watye kwedgi kunyo-ni pe angeyo ka mo dire cok kidi me konyi ba pien ka ineno mot obedo calo watye ki lurem ma gitye me balo. A ngat eni tye ka bedo maber tutwal aneno Susan gitye ka bedo maber gin ki cware ca weng nongo joni tye ka pwonyo ngo ma omyero atim omyero adira abed cok ki Susan abed larem Susan aye iwaco ki Susan ngo ma kwo keken obedo kita kwo keken mit kwede pien ia cawa mo keken iromo cito iyweyo wii idwogo gang ngat mo ma bene yelo wii peke but ka ineno mot wan mon nongo kiwaco ni omyero wabed ki laco itye neno bedo pa mon kengi kengi ni pe mit iwa ento kit ma ca okene kwo tye kwede en aye weko ngo mon tye ka bedo kengi an pe omyero wa blaming mon tutwal an pol kare aneno jami ma nongo tye both side co bene raco wan mon mukene bene waraco weko bedo ngo i ot tye ka ngayowa. Actually en pud me doko lok ma oneno. To me ka in itye dako ma gwok dong imoko tamio because ka ineno kombeddi ni anyira mapol tutwal gicito maybe gimoko tamgi me cito i gangi gwok con ki dong tye lakwidi cono moni ma inongo ni gwok nongo kicone wiye wiye like pe ingeyo ngete moni fully icako ngeyo ngete moni lacen nongo dong jami ocito maybe like matut so to me gin ma myero itim en aye ka inen in imoko tammi me bedo ot ki laco aye itim ber kong. Try to cako ma megi ka ineno icako pwoto lurem mukene ki bar maraco ka onongo twere ka ibed ki nong lurem ma nongo dong bene gitye ki experience dok gitye bedo i ot I think that would really help because ka teke in pud latin anyaka ma itidi icito ni imok tammi ibedo you keep your old circle of friends at some point it will affect you because ineno gin ma gitye ka timone and it's true. Itamo kwo ma ibedo iye and then ineno ma kombeddi like jami ot pe tye bino ento wek ineno omege wa loyo wa kwede ni pien ni weni mo obedo ki kanya akanya but this a generation ma inongo ka laco owaci lok moni nyo wai ni mo gwokke ki niga wai ni mono Susan pe adwogi anongo ityen ki tukutuku munyako dwong ata inongo ocako cito nongo pud iwe pe adwogi anongi. Pe adwogi anongo ityen ni ka ineno mot kobedo calo ceng dano odwogo bito. Mukene waco ni pe adwogi anongo ityen mogo tye ki yub wa me wano kwoni. Co otumo awene ma pudi itye neno co mukene gitye ka bwuro kwo pa mon bene okato itye neno. Laco moni waco kumeno Susan in pud irite i kome nge ni ngat moni ma dong bwuro kwoni tye ki kero me timo gin mo keken i kwoni. An ki waco ni pe adwogi anongo itin nge ibidwogo inongo ento dong ibinongo i te varanda pe dong ibinongo i iye. Pe kitimo kumeno actually. Ci kong waero lok ki i te varanda kenyo ci dong wadwoko mot ento pe adwogi anongo dong tukutuku kunnu. Pol kare awaco ki dano ni mono ka inen gin moni tye tutwal i kin dano aryo ma gitye i ot mon ki co myero inen ni kor temme matek tutwal me tyeko wang aryo ma pud pe okelo third party kwo larem maybe gwok omin laco nyo omegi dako me kene kit ma ocako kwede ni en aye kong nen kong kit me telo moni lok wek dong oo to an extent ma nongo ki involving maybe jo mukene iye ni nongo dong otemo because en mere nongo nongo pe wa iloko mon ma pe diyo cwinygi laco bene oloko manok keken and then a woman will just you know ki dong inge what keeps a relationship or what keeps marriage en aye woro a man may not need much from you but woro moni ma imiyo ki nget laco moni you not even struggle a man will just release money release love and everything ento inongo ca mukene wan mon kit ma waye kwede my goodness laco nongo pwod mere Laco oloko acel nongo in igamo apar, laco oloko acel nongo igamo apar. Now tell me how will you keep such a marriage? Onyo laco moni waco ni eh eni ba I keep on telling people ni mono marriage is an institution it is something that is a lifetime pe gin mo giko diki ni. Pe contract. Eni tye gin ma dong kit jo mukene kwo kede mono until gwok to aye opoko kinwa. Now, in dong me nget moni ma imito gwok to aye opok kinwu ni this is a person ma wii pe ywe cawa weng nongo daa, stress, yet like emotionally you're not okay. To ma dong kwo aye Pe opoko ibirii kinwa wapokke ma pud aye. ne ito. So laco obineno ni how? Bed ki nget ni an abito con dong. So basically inongo ni mono ca mukene kit wan mono we carry ourself aweko laco moni losing interest en wek ineno kom bedo dong ni mono aa. Mon dong tye ka bedo kengi. Otherwise in ma itye ka neno wai Tammi Ber TV watye ka nywako lok ma pire tek tutwal mono pingo inongo ni mono mon mapol gitye ka bedo calo single ladies nyo gitye bedo calo single mothers gitye bedo dako moko tamme me bedo kene. In bene iromo weko mono comment ma megi mono i comment section ma megwa wek nongo tye wawiny bene tam ma megi. Watye wan ki lamera Becky. Aketa pola kare waneno co wanywako mono lok i kin mon ki co nyo kit pa mon ki co. Ineno wai ni mon po amito wacwak pien ni wan omon but of course co bene gitye ki kitgi moni ma inongo ni mono ca mukene weko bedo mon cwinygi tye a mono ki bedo me acel wai ni mono maybe co mukene timgi me coko mon and all that and then i kine bene laco pe providing. Komgi wac. So dako nongo ni mono an dong atye dako bene atye bedo laco pingo pe dong abed kena. So wadwogo bot mon wawaco ni mono mon bene pol kare ca mukene woro peke lurem influence pa lurem bene nyo bad peer tye marac tutwal ki dong maybe bene ki kine bene tye ni mono calo in dako bene pol kare Partly bene lunyodo megwa at some point bene girwako cinggi ento wek inen anyira mukene. Latin anyaka romo a ki i gang meno inongo ni mono kwo maber cito bot laco moni pud bino gwok pe kimiyo laco ni pien kerone pe nyo gwok bene pe onyomo and all that. So lunyodo ocako kelo wigi ya ingeyo in omyero laco ni lok kome tye ningo laco ni onyomo and all that. Lunyodo dok aniang ni mono Sometimes they compare that family ki family pa jo moni ca. Nyap pa ngene dong kinyomo megwa ni kono and then gicako keto pressure i kom latin anyaka. Wigi tye ni mo laco ni kene Itye pud nyomo peke. anyira pa ngadi ento mega ni pingo cito ka nongo co ma gilucan. That is one. Secondly, Anyira mukene bene diyo to kit mudongo kwede pe diyo cwinye. Laco is down and kerane pud peke gwoke me miyi gin ma in imiti nyo gwok kit ma igwoki kwede i gangwu ni. And then itingo lok weng idwoko gangwu moni an dong kica dong pe bedi kono gin tye ka timme. Kwo tek. Mego ma wiye tamo Angaka obiwaco ni wa a pingo pe idwogo gang? Now latin anyaka ni bugware kono tye ki lutino peko budwogo gang dwogo gang kany nio wiye ngo mego dong wiye cito olo kede bene at some point so ni myero otim ngo either dako laco ni dong wiye loke romo nongo gin ma nongo gwok tye i level ne so This a woman ma omyero dok ocit dong laco mukene nyo bed dong still inongo ni cako moko tam ni ibed kene. These are the things ma inongo tye ka kelo aweko lutino anyira ki mon gitye ka bedo ngo mono kengi mono ki tung bota. Maybe gwok tye gin mo ma wiwa owil kwede. Pe tutwal Susan, polle dong wagudo kekene ni en kite neno wabedo ka lok kwede dok amite ka agud manok ma kwake ki lok pa lunyodo. Tutwalle macalo lunyodo, pol kare pire tek ni lunyodo aye omyero ojing cwiny wan lutino anyira. Ka dok wun dok ca okene okatti ki lok ni itye ka poro nyari ki nya pa ngato moni, ento ki weng gum pe rom. Ca okene mogo nongo gum pa jo ca otelo yo me i paco ma migi-ni. Onyo wek migi-ni kong bene odiyo cwinye. Migi-ni bene kong odiyo cwinye. Wac ire wa i nyara an pe naka aya akanyo. Kany cwinyi. Ot ki Itye kany neno akanya. ot ki kany akanya. Ento ka dong iwe ee ka dong kunu lyet pingo pe idwogo cen? Co dwong ata ibinongo laco mo kong myero ingiyo piny inongo laco ma lalonyo. Laco ma lalonyo-ni bene otiyo atiya itye neno ma migi moni ma in inongo-ni ka inongo pud tye ma goro Wuyelle lakacelo, wuille lakacelo. Alright, apwoyo. Uh, maybe Be- Becky, tell me uh, bot maybe uh, anyira in macalo i nyako calo i dako anyira ma maybe gwok tye omoko tamme dong tye bedo kene nyo gwok moni ma otte tye i yenge time ni tye bedo kenyo gwoke uh, cware pe atimo gin me tim kome mo aloko dong the person is at the verge of leaving gange me cako bedo as a single mother Yes. onyo anyira ma they take pride in being single like maybe single mothers or single ladies ma nongo itye bedo keni. In ma itye woko keny ma gwok ca okene dong itye i doggola na aromo wacci ni dong icoko tye ni itye kede i doggola ma cwinyi dong mito ni myero ia ki i ot ma megi ka ma in itye ka bedo iye ni amito wacci ni ot ki diyo cwiny adiya dok diyo cwiny kelo jami mabeco madwong. Te kare romo bino lweny i kwo ma migwu ento pe agikki. Ca okene te kare en tye ka bino ka temowu me yabo yo me doggola maber. So in ma itye woko kenyo ma itye ka moko tammi ni omyero icit ka bedo keni, ka inen cwari mari ma laco pe yelo wii, laco pape olo to nongo kadi en aye kiwaco ni kadi gin mo matitidi mo me gwoko famili di cwinyi gin maber pol kare bino nongo kong bene wok ki i korido mo. Wun mo tye ma nongo dong ca okene wutye piwu kenwu. Ka inen bene olo to mo ongolle ma owaco iri ni amiti kong dong ba apwonyo ki i kwo keni ni olo to di dyewor bene wabedo ka boko lok lakacel wa kidi pe pe jing kwany kareni ka inen ngat eno maber ka inongo ni ngat ma tye true kit ma kiwaco kwede ni lamera ye wek me olo to ibed dano awora ineno bedo ki laco olo to kelo bene ango woro moni i komi itye nene wa yes Susan. Alright, uh, pwoyo tutwal. Uh, myero olo bene amiyi tam acek ki lumegina en aye tye dong me acel kene en emoko tamio. Uh, myero waye ni mono uh, wel co nok, uh, wel mon dwong. So ka ineno inongo laco ma oye ni ibed kidi, ka itim ber. Nen ni imoko tammi ibed ki laco eno-ni kany te kare because kit ma Becky owaco kwede ni mono ka inene kany te kare nongo gin maber tye anyim. Ki dong pol kare ka ineno in dong icito inyomme nyo icito ka bedo i ot imoko tammio nen ni kong dong check your circle lurem moni ma dong pe kelo kony mo i kwoni keken inen ni ibedo ki kare me wekogio ki dong neno angec gang bot lunyodo. Nyo tam ma gimiyi, ka imiyi tam ka iki iye bene ki dong pola kare nge nget ma pola kare in icito ka bedo kwede i ot, nge gorone nge teko ma mege wek nongo ka inen te kare obino nongo ingeyo kit me leyone ci inongo ni mono ngo lok man me bedo a single mothers owelle obidok otherwise wan wapwoyo tutwal wek kong bene wamakke i comment section.